Бер, мен озым. Бесенче озым олы барыман. Ха, айткенче, пальтойны Джаванге салып койдым. Рахмат. Ertadan keyin bizni sog' qo'yishmaydi. Xudo nasib qilgani bo'ladi. Qil ustida yurayotgandik. Ertadan keyin o'sha qil ham bo'lmaydi. Biror rejamiz bormi? Bor. Tirik qolish. Hazillashmayapman. Rejamiz shu. Ertadan keyin hammamizning tirik qolishimiz qiyin. Arslonning iniga kiramiz endi. Kech qoldik ham. Hamma qurol bilan yursin, hamma. Azad, Шабнам, мен. Хеч ким ялғыз юрмасын. Ялғыз бурлик тугады энди, Эзель. Шахсы хайотингизни унутинг. Эртадан кейин... Қиёмат. Юқорига ишонадиганлар дуо қилсин. Ишонмайдиганлар эса ишонишга уринсин. Юқорининг ёрдамисиз бу йўлдан ўтишимиз қийин. Агар ўтсак... Bundan keyingisi ta-ta-ta-ta-tam. Tez bo'ladi, tez. Eyir, Kaya, Kenan. Filmni oxiriga keldikmi? Inshaalloh baxtli yakun topadi. Boringlar. Tefo, sen qol. Адам, қалайсан? Яхшиман, аға, рахмат. Тинчлик ми, бирор хато қилдим ми? Маълумотномангда яхши нарсалар бор. Бу мени ишим, аға. Лекин бир жойда ишлаганинг ёзилмабди. Барда. Аслида нима бўлган деб у ердаги бир дўстимизга қўнғироқ қилгандик. Хайрон қолдик. Эски ишчилардан экансан. Аға, барда эмас. Қўриқлаш хизматида. Кейин бир куни Aynan biz shu yerga kelgan kunimiz o'rtadan g'oyib bo'libsiz. Og'a, gapni bo'lma. U yerning qo'riqchilariga Kichik Ali qarardi. Kichik Ali yerga gap tashirdi. Og'a, ikkita jumlang bor. Faqatgina ikki jumla. Og'a, hech narsa yo'q. Qo'riqchilik yaxshi tavsiyanoma bo'lmaydi deb yozmagandim. Boshqa sababi yo'q. Uzun va yaroqsiz jumla. Oxirgi jumlang qoldi. To'g'ri foydalan. Og'a, ont ichaman, vahima qil. Og'a, ha. Og'a, ha. Lekin hech narsa demadim. Ont ichaman, bekorchi gaplarni yetkazdim. Arzigulik gap aytmadim. Men kichkina odamman, og'a. Qo'yib yuboring. Edim, ko'p gapirma. Yana uzun jumla. Lekin omading bor ekan. Meniki qisqa bo'ladi. Yugur. Xo'sh, yana kimdir bormi defo? Jiddiy narsa yo'q. Lekin kichik narsaga ham qara dedingiz. Hammasi shu yerda saf tortib turishibdi. Masalan? Unaqa katta narsalar yo'q, hammada bo'ladigan narsa. U yerdagilar hech narsa emas. Qayerda? Eng pastida. Gapir. Ali og'a aytgandi, tavsiyanomalar soxta. Ha, yana uyiga ham bordim. Uyi ham yo'q ekan. Lekin biror narsa chiqmaydi og'a. Ya'ni bu qizga aloqador yagona biladigan narsamiz qo'l telefoni. Kuzat. Aniqmi, og'a? Kuzat.
Халиям шердемасан. Козым илинепті. Адам пчағланса біраз күчіке тәркен. Табиғи хал. Неге кетмадың? Сізге қанды емалі қылсама кенде болу епмін. Ах, жүді көп. Лекен ең емалі қанде болар екен. Ең емалі ма қыла аламын. Хозыр шу пчоқны санчса, санча аламын. Санч. Мана мен. Етмейді. Яна ям ямана. Севгелерингіз кім? Уларге ям азау бераман. Кім бар? Хеч кім йоқ ку. Сізге азау бераман. Ічкеріден. Аввал сізні дүниодагі ең бахлі адам қыламан. Кейін, ең паске улақтыраман. Ең чүкірге, сіз хам чықалмайсыз. Арзиді. Мен білам бол. Кейін істеген еренге улақтыр. Разыман. Сізні севішімні айтаман. Койныңызге кіраман. Кейін сізні душмаларыңызге сотаман. Разыман. Біліп тұрып мен оласыз ма? Башқа чарам бар ма, ешан? Сенге ашықман. Джим болин. Мені сев алмайсыз. Хама нәрсеге разылық бер алмайсыз. Хама нәрсеге хоп дей алмайсыз. Уятыңыз йоқ ма? Менден қасас ал алмайсыз. Сен неге бұйырдысан, ешан? Сізге яманлық қылыш үчін. Ха. Мана мен сенге яманлық қылдым. Лекін сенге ашықман. Кімдік? Джим болин. Худді сендік. Сен хам яманлық қылдың. Лекін халы хам Омерні севасан. Шундай ма? Севгі хақыда нымайын білардыңгіз. Хеш нәрсе білмейсіз. Бечара. Шуны білемен ки... Сені севішім қандай бей сабап болса, сені хам Омерні севішіңні шундай сабабы йоқ. Сені севішім қанчалар қорқынчылы болса, сені хам Омерні севішің шундай қорқынчылы. Шундай емас ма? Джим болин дедім. Шуның үшін бізге дарроу ішандың. Әзел сенгеріңді олдырды дегелімізді. Бәлкі біраз хатыр жәм хам болгендірсен. О хам яман іш қылды. Икіміз хам яман ішлер қылдік. Енді теңміз. Шундай ма? Лекін о қылмапты. Қош. Ундан ма қолыепті. Унге ашық болген яман аял. Давамыны хам айт. Растыны айт. Сені севіп қолышым қорқынчылы ва жіркенч. Шундай ма? Сені хам ун севішін шундай емас ма? Лекін тоқты талыепсам ма? Тоқтатышны хоқлайып ма? Ухеш нерсі қылмапты ку? Мені кечірішіні хоқлайман. Менге тасалы берішіні хоқлайман. Мені қасасымны алышіні хоқлайман. Мен қанақ адамман өзі. Қанақ адамман сенгілімні қатылларыны қойып ебарыпман. Севін епсан. Бәлкі Омер білен бірге боларман деп. Дадайны өлдірген енді әм шындай болганды. Тамам болдың. Лекін ічіңді... Бәлкі енді мені кечірар дедің. Дадамны өлдірдім. Уни үчін өз дадамны өлдірдім. Қанақ адамман өзі? Ашық. Хаммасыдан ваз кечтім. Дадамдан, Бахардан. Хаммасыдан ваз кечтім. Омер яна мен білен болышны хоқлепман. Мен қанақ адамман өзі? Ашық сана ешан. Худді мен кәбі. Исуф бей бір неше мәрті қоңырақ қылды. Бұл сафар жауап берсін деді. Қоңырақ қылгені де, яқшы хабарлары болар екен.